Bagusnya barangkali selaku mewakili alena silessurekki Bapak Haji Agus Salim, mari kita sejenak menundukkan kepala, terutama kedua anakki pengantin, mendoakan. Nasaba pada rissenni kapang tu makkadang, alena mamakna ro botting purane beberapa bulan yang lalu telah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita bersama-sama mengiringkan Suratul Fatihah. Wa ila hadratin Nabi Mustafa, khususan ila arwahi almarhumah Hajjah Ratna bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana disampaikan tadi, Bapak berikan sepatah kata, kedua anakki, betul apa yang dikatakan bahwa sekarang ini, Nak, sudah berubah statista. Laki-laki sudah menjadi suami, wanita sudah menjadi seorang istri. Tabe, iko tangnga-tangnga iya senna anakki okko undangengnge, weddika makkada, Pak, de'tona naparellu kapang ipagguru. Tapi niakki to maccarama okko bottingnge makkada adae nasehat. Iyasengnge nasehat pangaja. Makkada memeng Puang Allah Ta'ala, "Wa dzakkir," berikan peringatan, "fa inna dzikra," karena memberikan peringatan itu tanfa'ul mu'minin, sangat-sangat bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Dan alhamdulillah, jadi kedua anakki pengantin yang saya ingin ingatkan kepada kita, Nak, bahwa ke depannya itu yang namanya suami istri tidak selamanya kita mendapatkan yang namanya kedamaian. Tidak selamanya kita mendapatkan yang namanya kebahagiaan. Pasti ada susah, ada senang. Karena di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engka ritu siddi makkunrai lo mangolo ko Nabitta. Magi na mangolo ko Nabitta? Nasaba engka ritu igasa i okko bainena. Sampai-sampai Nabitta sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa suamimu harus diberikan balasan. Sehingga turun ayat, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Idi makkunraie tabe taissengi makkeda, itu oranewe pemimpin lao ri makkunrainna. Seorang suami adalah pemimpin kepada istrinya. Bahkan ada seorang sahabat yang bernama Sa'ad bin Rabi. Nagasa toi benena yang bernama Habibah bin Sa'id binti Sa'id bin Abi Suhair. Iya tosi nange iye Sa'ad bin Rabi, magi tosi nagasai benena. Ternyata lari pole bolana, nasalai bolana. Sampai-sampai bapakna Habibah lo toi mangolo ko Nabitta. Makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, meloka naseng iyaro Habibah narekko nabalasi perbuatanna anakku." Sehingga iyanai turut toi ayat makkeda, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa," bahwa laki-laki adalah pemimpin kepada seorang perempuan, kepada seorang istrinya. Yang saya ingatkan kepada kita, Nak, bahwa, tabe, iko botting lamai kapang, Pak, kira-kira nalamini. Makkeda itu idi botting parue, artinya, iyapa tu nurisseng matu aslinna iyaro ambo anakta, lakketta, baineta, nanti kita menjalani rumah tangga sebulan, 2 bulan, 1 tahun ke, 2 tahun ke depan. Iyapa nurisseng matu aslinna. Jadi makkeda anakki Nur Asisa, ko tangnga-tangngai ardi wettunna depo siala, alhamdulillah. Iko mattalepongngi, "Sayang, cantik," makanja maneng adanna. Setelah dia bersama sebulan, 2 bulan, nappai mompo aslinna makkeda, "We, iyaro pela ardi, paccacaireng pale." Engka-engka mo cedde ko paccacerengngi, ardina asaleng aja umpagasa-gasa. Jadi itu. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang saya ingin sampaikan, ingatkan kepada kedua anakki, nasaba dende urampe, Pak, makkada, masalah paddissengeng kapang mecarita, alhamdulillah, inaro nang nakenna yae makkada iparingerrangi mani bawang. Yang saya ingatkan di sini, Pak, kedua anakki, bahwa baja sangadie, karena kemungkinan mungkin de tu sionrong tomatoatta, Nak, mungkin masing-masing di tempat kerjanya. Jadi yang saya ingin pesankan di sini bahwa janganlah engkau sekali-kali melupakan kedua orang tuamu. Apalagi sang ibu sudah tiada, saya sering pesankan bahwa kepada kita seorang anak tentang masalah orang tua, iyaro de paja paringerrang makkada aja laloki nengka mallupai tomatoatta. Walaupun dia sudah meninggal atau masih hidup, dengan cara mari kita selalu mendoakan setelah kita selesai melaksanakan salat fardu. Jadi sikura-kuranna tu di ana'e, tomatoae, wekka lima siesso siwenni tu de nawedding allupai tomatoae. Harus kita mendoakan. Nasaba namo tu maga pekko accata idi lapong ana, namo maga sogita, namo maga ritu pakkasiwiatta, pasti kita seorang anak harus patuh kepada seorang orang tua, kepada orang tua kita. De nawedding. Teringat satu kisah, tabe, ada seorang pria, Pak, ahli ibadah. Mega waramparanna, napoji massidekka. Iye nangnge siddi orani ahli ibadaewe, nasaba makanjai nasedding pakkasiwianna, akhirnya dia berniat untuk melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro nangnge emma'na, maka ladde napoji ana'na. Nasaba engka tongeng to tomatoa, Pak, de namelo massarang ana'na. Jadi iyaro nangnge sang anak, dia nekat untuk melaksanakan ibadah haji tanpa seizin orang tua. Tidak diizinkan oleh ibunya melakukan perjalanan. Jadi agaro mattang jokkanangnge iye, sang pria yang ahli ibadah, nadapi'i wettu sempajangnge. Leppangngi massempajang. Iwettunna leppang massempajang, okkoro daerae were, okkoro kampongngero, we, takko engka kejadian mallelluppangngi tauwe. Iyaro wettunna mallelluppangeng tauwe, nadapi sekitaranna masigi'e, sala seddi nangnge ero pakkampong engkae mallelluppangeng, celleng okko masigi'e. Makkeda, "Iyana kapang he pangaehe, leppangnge tama sempajang, pura-pura tama sempajang." Akhirnya, atoro'no koro wettue kampongngero, narekko engka tau masala-sala, engka tau minnau, iyalai nangnge iyaro, nappa lipangolo ko rajae. Atoro'no koro kampongnge, narekko engka tau minnau, ipangolo ko rajae, iteppai duai limanna, iteppai duai ajena, bahkan kedua matanya dicungkil. Nappa isuro gora. Isuro gora. Iyaro nangnge to malluppangnge pakkampong isuro gora makkeda gorako, engkani naseng hi. Itikkenni tau engka minnau. Mapariladde nasedding nangnge kasi sang ana'e, sehingga mette'i. Delle perreng makkeda sitongenna tania ya minnau. Passabarenna nengka wakkue, nasaba meloka melakukan satu ibadah tapi tidak diberikan izin oleh seorang ibu. Maka iyaro nangnge pakkampongnge, nalai nangnge lapong ana'e, nappa nabawa lokko indo'na mangolo. "Assalamualaikum." Depa nissengngi lapong indo makkeda, "Anakku, engkaka nasengnge, maliwasengnga, meloka manre, madekkaka." Mette sang ibu makkeda, "Tamaki mai." Sehingga mette makkeda, "Saya tidak berkaki, saya tidak bertangan, bahkan kedua mata saya tercungkil." Keluar sang ibu, iya to lettu indo'na ko yolonaro, langsung nasujuki ajena indo'na makkeda, "Sitongenna indo, iyana anatta, de'e namelo marengkalinga baca." Jadi apa yang kita bisa ambil hikmah di sini, Bapak sekalian? Kita seorang anak, jangan sekali-kali membantah, jangan sekali-kali membungkam apabila ada perintah orang tua. Jadi saya pesankan kedua pengantin baru, kira-kira lenaro nissenni, cuma saya ingatkan. Bahkan, Pak, sejak dari awal begini, sebelum terproses, makkeda gurutta, "Pagguru memenni iya madecengnge wija-wijammu." Bettuanna ada, sementara berproses, ipakanjaki memenni okkoro. Abbismillaki, abbaca doaki. Diibaratkan to manre nanre, Pak. Iko to maliwaseng ladde to puru na to manre, namo siaga yanre, artinya cinampe na to malupu, mage degaga barakka. Sisala, Pak, narekko dalam proses makanjai paddoangengnge, maka insya Allah anak kita yang lahir akan pun tercipta. Makanja toi ritu. Jamaah alim dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang sedikit saya sampaikan kepada anakki pengantin baru, nasaba ko witero tau sibuk maneng ko jama-jamangnge. Yang saya pesankan di sini tentang masalah ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi makkukkue, Pak, Ibu, yaki kakapa makkeda seluruh yang hadir, utamanya ibu-ibu, nulle engkopa kapa de naleppa inreng puasana. Nasaba kira-kira itu di ibu engka berhalangan, jadi mungkin 5 hari, 4 hari, ada kesempatan, wajib memang di makkukkue. Sehingga engka makkutana, saba engka to puasa sunat di bulan Syawal, makkeda kegana yolo pigau. Iko hukum mi cerita, makkeda ki ipigau jolo wajib nappa sunna e. Tapi engka makkeda pekkuni je mega je acara. Iya, ina panrasa ki maderri. Nah, jadi itu. Nah, kemudian selanjutnya, sekali lagi sampaikan kepada kedua anakki bahwa mari kita, Nak, selalu untuk pekko carata antara kedua belah pihak keluarga, betul apa yang dikatakan tadi saudara, makkeda itu makkukkuewe tania na makkeda hubungan antara muslim, tapi kita sudah termasuk satu ikatan keluarga. Nah, jadi keluargana tu beneta, Nak, keluarga to, makkutoro sebaliknya keluargana lakitta, keluarga to, Nak, apabila ada masalah, mari kita selesaikan dengan masalah ini dengan secara kekeluargaan. Aja ni sappa iyaro anu masalai, tapi aro masalai pekko carana nipadecengi sehingga terciptalah keluarga yang sakinah, mawaddatan, warahmah. Mari kita menutup dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu kafi mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ajma'in. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa, wa kama allafta Yusuf wa Zulaikha, wa kama allafta baina Ibrahim wa Sara, wa kama allafta sayyidina Muhammadin hijratal kubra bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum nafsi bitaqwallah. Allahumma tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.